Ipasod, dili ipasod. Ipasod yun, sir. Kay. Aron sigurado. Ang kaugmaon. Ipasod, sir. Kay. Para bright ang future. Dili pasod. Kay. Kayo masod basig wa ka kay boss mo tagbo nimo. Ipasod. Kay. Para no regrets. Pasod. Kay. Naabaro ipasod sa balay baron, nga kakabaw baron, nga kinitawhana, makahatag ba ni siya kuan, or unsa pa, bisag ang klaseng ipasod, kung sila si mga una mo, sana sa kuha. Ipasod. Kay. Para mas modaghan ang tourist diri sa ato ang kuan sa Cebu. Wa man lami nang dili ipasulod. Pasulod yun na siya. Mas nindot ipasulod kaysa ipagawas. Ipasod pero hinay-hinay rasa. Murag kinahanglan pang mag-practice kay wapay nasud. Ipasulod, oy, lami man ang ipasulod. Sama